warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys semuanya, ketemu lagi dengan saya di Mus Adventure. Nah, pada kesempatan sore kali ini aku mau ngajakin kalian itu jalan-jalan sekaligus berburu sekaligus belajar ilmu pengetahuan. Nah, seperti apa videonya? Makanya tetap pantengin terus video saya, jangan di-skip. Dan jangan lupa yang baru nonton video saya atau baru ketemu channel saya, di subscribe, di like, dan di komen. Oke? Nah, seperti apa keseruan hari ini atau sore hari ini? Yuk tetap ikuti saya di Mus Adventure. Ciao. Nah guys, ketemu lagi guys dengan saya guys. Nah sekarang aku berada di hutan belantara lagi guys. Nah mohon maaf tadi ya guys, waktu di perjalanan tidak sempat aku ambil gambarnya karena memang medannya sangat sulit dan susah sekali pegang kameranya guys, karena aku nggak bawa tripod ya guys. Nah coba lihat sekeliling aku guys. Nah ini hutan belantara ya guys, tuh. Oke. Nah makanya kalau penasaran dengan video aku seperti apa selanjutnya, pasti sudah ada yang mikir pasti akan berburu tanaman hias. Nah makanya tetap pantengin terus video saya. Ayo kita ikut dengan saya. Oke ya guys, ini jam 5, jam setengah 5 sore ya guys. Jadi aku berada di tengah hutan belantara sendirian. Jam setengah 5 sore. Nah makanya dong harus berani, kalau jadi seorang adventure itu harus berani. Oke guys, tetap ikut video aku, pantengin terus. Nah guys, sepanjang perjalanan aku jalan kaki nih guys ya, menuju ke tempat yang aku tuju. Jadi di sepanjang perjalanan ini aku ngelihat ada banyak-banyak pohonan. Ini ada jalan setapak memang yang mungkin biasanya orang gunakan untuk memuat kayu ya guys. Wah itu di bawah itu ada sungai ternyata ya. Perjalanan aku nemuin ini guys, pohon-pohonan yang seperti kelompok dari keladi-keladian ya guys, yang seperti lalu sudah pernah aku review ya juga ya. Ini bagus juga untuk jadikan tanaman hias. Nah guys, ini masih aku tadi sudah sempat nurunin tanjakan curam ya guys di atasan tadi. Tinggi sekali guys di sana guys. Aku sudah turun ke bawah ini dan sekarang aku sudah berada di dekat sungai. Di sini ada sungai loh guys. Dia sungainya guys. Sepertinya hari ini sungainya lagi banjir, jadi kita harus hati-hati ya di sini, jangan sampai ada banjir susulan. Oke, mari kita mendekat ke sungai. Nah, guys, ini aku di pinggir dekat sungai sekali ya ini guys ya. Ini sungainya ya, banjir kecil. Aku nemuin ini nih, pohon yang sepertinya ini aku nggak sepertinya aku itu pernah mengenali, dan ini sepertinya harganya juga mahal juga ya kayaknya ya kalau dijual ya, dijadikan tanaman hias di rumah. Tapi aku nggak tahu namanya apa ini pokoknya ya guys. Juga ini di sini sebelah aku juga ini ada ini guys. Nah modelnya seperti kayak daun vanili ya guys. Vanili jenis vanili gitu ya guys. Coba perhatikan baik-baik. Bagus kan? Ini sepertinya bagus sekali kalau ditanam di rumah guys. Oke, kita langsung lanjut aja menuju ke pinggiran bibir sungai. Apa kira-kira guys ini guys? Bunganya merah dan cantik merona. Ya, ternyata dia habitat aslinya itu tumbuh di bebatuan. Ini menempel di batu. Tuh, lihat ya. Menempel di bebatuan, guys. Dan sepertinya kalau di rumah juga nanamnya harus di nempel-nempel di begitu, bebatuan ya. Coba aku zoom, guys. Ya, tuh, guys. Wah, bunganya keren banget nih, merah, merona. Pokoknya di hutan ini ya guys, banyak sekali tanaman-tanaman hias yang bisa dijadikan tanaman hias di dalam rumah. Ini juga ada yang kayak tadi juga itu. Pokoknya banget, ini juga ini. Kayak daun Sandila Tamausadi guys. Ya, Sandila Tamausadi itu adalah tanaman yang dahulu dipercaya bisa menyembuhkan orang yang sudah, bukan menyembuhkan, menghidupkan orang yang sudah mati. Ya, itu cerita kolosal guys.
menyeberangi pinggiran sungai dan harus hati-hati karena ini banjir. Di belakang aku banjir, banjirnya gede, lumayan guys, bisa menghanyutkan orang ini guys. Wow, alamnya begitu, udaranya begitu sejuk sekali, sungai-sungainya, gemersik sungainya itu, gemuruh suara sungainya benar-benar membuat suasana menjadi tenang sekali guys kalau tinggal di hutan. Tumbuhan ini bisa menjadi sangat besar sekali dan dia ini tumbuhnya ini tidak memerlukan media ya, mau dimanapun, mau digantung, mau ditaruh dimanapun, dia akan tetap hidup. Nah itulah bagusnya guys, kalau ditanam di rumah tidak punya media atau tidak punya tempat, bisa digantung, dia akan tetap hidup dan dia bisa menjadi besar sekali. Ini juga ada banyak anakannya dan sepertinya ini di sini ada induknya ya guys, karena ini ada anakannya. Ini guys, tadi ya guys, indukan dari tadi yang aku sebut anggrek ya. Nah ini kita simpan aja dulu guys, nanti ngambilnya kapan-kapan sambil kita review lagi cara menanam dan cara membudidayakannya atau ya memeliharanya. Hari ini kita cukup untuk mengecek-ngecek dulu ya tanaman apa yang bagus dan nantinya bisa kita bawa pulang. Tapi untuk hari ini atau sore hari ini kita nggak mencari tanaman untuk dibawa pulang, tapi untuk ngecek dulu. Nanti minggu depan atau ada kesempatan besok atau besoknya kita akan ngambil, terus kemudian akan direview cara menanam dan cara merawatnya kayak gitu. Oke? Ada ini tanaman pandan hutan ya yang panjang banget. Ini kalau masyarakat sini bisa digunakan untuk sebagai pembungkus kue ya, kue tetu. Tuh guys. Oh ya, kita menuju ke sana guys. Kayaknya ada spot bagus sekali. Wow, ini cantik banget guys. Pohon paku-pakuan ya. Ternyata bagus banget kalau tumbuh di alam guys. Nah, cocok ini buat background untuk atau juga untuk taman vertikal ya. Bagus banget ini, tumbuhnya memang di batu-batuan dinding ya, seperti ini. Oh, keren kan? Bisa untuk foto-foto guys. Bener nih, Indonesia memang kaya dengan tanaman-tanaman yang sangat cantik, yang bisa dijadikan tempat untuk berfoto-foto ataupun membuat video guys. Bagus banget. Lihat pohon paku-pakunya guys. Wow, cantik ya. Tinggalkan pohon paku-pakuan ini, kita menuju ke tempat lainnya guys. Kita menuju ke bawah sana ya, cari tempat-tempat yang masih bagus kan. Oke. Aduh, jalannya licin guys. Hati-hati guys, ini lagi musim hujan, jadi sungai sering banjir dan kita harus berhati-hati. Enak sekali makan. Wow, pahit. Hati-hati guys kalau di hutan, lihat buah-buahan seperti ini yang cantik seperti ini, jangan asal main makan ya guys. Kadang ada yang beracun, kadang ada yang tidak ya. Kalau ini beracun, karena ini pahit sekali guys. Hati-hati guys.
rumah, jadi taman hias. Begitu cantik nih guys. Warnanya guys hijau guys. Bener-bener ekstrim ini, aku harus ngelewatin sungai yang lagi banjir nih. Bawah ya. Lagi nyeberangi sungai guys. Kita harus hati-hati karena batu-batuannya sangat licin. Ternyata di hutan ini, di pinggiran sungai, aku nemuin tower. Nah, ini tower di pinggiran sungai ini. Sepertinya ini adalah tower untuk pengamatan debit air ya. Di atas sana ada apa namanya, pos pengamatannya ya. Dan ini ada tangganya naik ke atas. Sepertinya baru berapa bulan dibangun ini guys. Masih tampak baru. Suasananya bener-bener sangat mistis banget. Aku udah mulai merinding, udah mulai dengar-dengar suara yang aneh. Pokoknya di atas sana tadi itu ya guys. Entah itu suara orang atau suara apa, pokoknya suaranya itu aneh banget. Kayak ular berdesis begitu. Ada juga kayak suara-suara, tapi bukan suara burung sih kalau menurut aku. Mungkin video ini saya akhiri dulu guys, soalnya keadaan tidak memungkinkan. Ini apa namanya, aku tadi mendengar suara-suara aneh gitu ya, maksudnya di hutan ini, di hutan belantara soalnya guys. Aku mendengar suara-suara yang serem, aneh, itu kayak suara apa ya. Makanya aku udahin aja video ini ya. Kebetulan kan hari ini tidak mencari tanaman, jadi hanya mengecek-ngecek aja. Jadi daripada kenapa-kenapa nanti, dan keadaan juga tidak mungkin, habis hujan, banjir. Juga aku tadi dengar suara-suara aneh di atas sana itu, di atas tebing sana itu guys. Aku dengar suara yang aneh, ngeri pokoknya guys. Pokoknya kita akhiri saja video ini, dan sampai ketemu di video berikutnya ya guys ya.